Pa bo gracia, Señor, mi ta alabá bo, Señor. Awe mente, Señor. P'esnan ku ta bai toka awe mente, mi ta alabá bo, Señor. Pa un matrimonio ku awe bo ta pará bo ke drenta hasi kambio, Señor. Mi ta alabá bo, Señor. Pa e spiritu di salud ku lo bo manda den ora di poder awe mente, oh Dios. Pa sana, restaurá, mi ta alabá bo, Señor. Pa bendishoná nos ku bo presensia den e hende interior i meimei di nos, mi ta alabá bo, Señor. O Dios, awe meinta pa e kosnan ekselente ku ta bai hasi awe, Señor, na fabor di esnan ku tin fe i lo rospondé na bo yamada i sali bin kaminda bo ta awe meinta, Señor. Mi ta alabá bo, Señor. Pa bo providencia, Señor. Pa manda Jesucristo muri na e cruz mi ta alaba bo, Señor. P'e speransa bendito cu nos tin di resureccion y di transformacion na bo binida, Señor. Mi ta alaba bo, Señor. P'e cos tan tremendo cu awe bo ta bay haci pa tur cu busca bo, mi ta alaba bo, Señor. Oh, pa te y pa nos, Señor, pa recompensa nos buskeda, mi ta alaba bo, obviamente, Señor. O Dios, pa duna nos kos ta mas grandi ku nos por pidi òf pensa. Mi ta alabá bo meimeinto, Dios. Pa bo yamado selestial den Kristu mi ta alabá bo meimeinto, mi ta alabá bo meimeinto, Señor. Pa bo miserikòrdia, bo kompashon, pa lanta nos un biaha mas aweimeinto, Dios. O pa poder sobrenatural Pa kana den e santidat, den viktoria, den goso, den pas, mi ta alabá bo awe meinta, Señor. O Señor, awe meinta, ku bo a skohe nos fo'i barika, promé ku nos a wòrdu formá na barika di nos mama, pa un tempu manera esaki, Señor. Mi ta alabá bo, Señor. Dios, bendito bo ta. Danki, Señor, bo presensia awe meinta. Oh, di bèrdat, Señor, bo meresé. E mayor di nos alabansa, nos ta duna bo tur e honor i tur e gloria, Señor, di bèrdat bo meresé. O mi ke bendishoná bo, mi ta sigui bendishoná su nòmber awe mi ainda. I will continue to bless the Lord of my soul i laga tur loke tin den mi bendishoná su nòmber. Mi ta invitá bo for esun bo ta skucha awe mi ainda, bo tin di ta preparando pa un bia mas un servisio di poder. Hende ta Dios ta haciendo cosnan simplemente maraviyoso, extraordinario. Atra den e ora special aki, Dios, mi ta bendiciona bo, Señor. Nos ta den un tempo sumamente special, bo sa Dios ta bon. Oh Señor, oe mente, yes God. I will bless your name. Mi ta gusta alabansa inmensamente, bo sa. Ta bon di bendiciona Señor. Nos ta alaba bo, Señor. Bless the Lord of my soul. Laga nos busca un bia mas. Bo sa tin alabansa na manera nan zona, nan ta trece presencia di Señor. Bless the Lord. Yes, bless the Lord of my soul. Oh Dios di berdad. Awe mainta nos kier bendiciona bo nomber, Señor. Wen lo puntra con ami por bendiciona Señor. Oh, awe me bo ta bendicione ora bo papia di su bondad. Ora bo papia di su gracia. Su amor demostrá na bo, Su poder excelente den e interior, p'e cosnan grandi cu El a haci, pa e Dios cu ta, oh, I will bless your name. Bless the Lord. Mi ta bendicioná bo, Señor, e Dios di mi alma, oh Dios. I tur loke tin den mi awe-mente, mi ta alabá bo, Señor. Mi ta invitá bo bai bin tempran. Mi ta invitá bo bin tempran, pasobra dies ora en punto e alabansa ta kuminsá. E Señor a bendishoná nos. Señor ta bendishoná su obra ku un praise team di kas. Ku Señor ta bin ta hasi kosnan maravioso atraves di dje. Mi ke invitá bo bai mainta. Hende di tur kaminar di bida, no importá bo religion, denominashon, kreensia, ideologia, Bo status social economico, awe Señor tin un palabra pa bo. Awe ta bisa bo, mi ta yamando bo. E ta yamando bo, Dios ta yamando bo awe mainta. Y ora Dios yama hende bisa bo bin, e di mi ta para na porta mi ta bati. Mi ta yamando bo na bo na nomber awe mainta. Mi ke yama bo na bo nomber, mi ke drenta. Awe ta bisando, mi ta batiendo, mi ke drenta. Oh, awe konta e bisa Señor, drenta, habri e porta, e bisa Señor, m'a tende bo yamada, m'a tende bo toke. Oh, awe mei tur mester di un toke di Señor. Tur hende ku mester di salud den bo kas, bin ruman. Tur hende ku awe mei e ke drenta, tur hende awe mei mester di pas, mi ke invita bo bin awe mei ke drenta na bo pas. Oh, tjende awe mainta mester di forsa renobá pa lanta riba. Oh, awe mainta bo bin, ruman, bo ta ben forsa renobá. Tjende mester di konsuelo, bo ta bou di lágrimanan, awe ke bisa bo, mi ke drenta, mi ta yamando bo, mi ta batiendo na e porta, habri laga mi drenta. Lo mi na bo goso i pas ku ta surpasá komprondementu. Lo mi kambia bo lamento den baile, bo tristesa den goso. Mi ta na porta, mi ta bati, bisa bo mente, laga mi drenta. Ruma bo mente, lanta bo bin. E di mi ta be para meimei dje sala ki awe meinta. Si bo rosponde desishon esi ta di bo, lanta bo bin awe mei. Tiu hende ta be ora toka ku salud awe meinta. Tiu hende su matrimonio awe si ora be kambia awa den biña. Tiu awe meinta un hende tumbá ei bou den desesperashon. Bo kurason ta kibrá, ma awe e ke restourá bo. E ke sana bo heridanan. E ke na bo forsa renobá. E ke bisa bo, Mi ke bòlta e blachi pa kosnan kompletamente nobo. Bo ta kla awe mainta. Awe mi ta invitá bo, no laga e pasa bo forbei. E ta na liña awe mainta. Sòru pa bo tei, ruman. E ta bai ta bendishoná. Calle Colonel Cahuenga ta e centro awe di e presencia di Señor. Oh Lord, I will bless your name. Mi ta bendiciona bo nomber, Señor, pa bo gracia, bo amor, bo misericordia, pa e cosa maravilloso cu bo ta haci awe mainta, Señor. That is with mi alma, mente, curpa, espíritu, Señor. Mi ta alaba bo, Señor. Oh, oh, let me bless this time one more time. Let me bless su nombre un bia mas. Let me bendiciona su nombre un bia mas. Dios bendiciona mi ruman. Oh, lo mi bendiciona mi Señor. Amen. Bless the Lord. Oh Dios. Oh Dios di nos alma na we Señor. And all that is within me, God, my God, my God, I bless your name. Bless his holy name. Oh Lord, I will bless your holy name. Danki Señor, mi ke bendishoná bo Señor. Bless the Lord. Oh Dios, awe mainta. Drenta Señor. Ku tur loke tin den mi awe mi ta alabá bo Señor pa bo yamado celestial. Oh Dios, p'e kosnan maravioso ku bo a hasi Señor. P'e manera ku bo a temerosamente maravioso ku bo a traha nos Señor. P'e tremendo plan di salbashon, oh Dios. Kon nos a wòrdu salbá pa grasia. Oh, tur loke nos mester pa salbashon ta bin di bo, Señor. Bo ta nos hustisia apsoluto, bo ta nos santidat, bo ta nos perfekshon, Señor. Nos a kubrí den bo, i bo a basha santidat den nos kurason. Bo a basha perfekshon den nos kurason pa medio di bo Spiritu, Señor. Bo a hasi kosnan grandi di bèrdat, Señor. I tambe pa e kosnan grandi ku bo a hasi awe mainta, ruman, bo ta kla pa kosnan grandi awe mainta. Si bo ke mira kosnan grandi awe, bo ke mira bo sirkunstansha transformá, oh, bo ke mira bo espíritu, bo ke mira kosnan kambia den bo bida, bo ke mira kosnan move riba tur tereno, oh, bin awe mainta n'e sentro di formashon di Bon Notisia. Señor tin notisia pa bo awe mainta. Bless His holy name. Bless the Lord. Danki Señor. And all that is within me, Lord, I will bless your holy name. I bless your name, God, my God, my God. Everybody now. Bless the Lord. Forget about your neighbor. Forget about anybody. Bless him. He's worthy. Bless his holy. What is it for the last time? Yes, God. Bless the Lord. I will bless the Lord of my soul. Oh, my soul. Of my soul and all it is and all that is within me. Mi ta bendishoná bo nòmber, Señor. Yes, God. Yes, God. Come on, give Hallelujah. him the praise. Give him the praise. Give him the praise. Give him the dune Give him the honor, dune praise. tur tur gloria. Mi ke Give him the invitá bo praise. He's mainta. worthy. Señor, bo meresé tur He's honor i worthy. tur gloria, Señor. Oh, we love you, Lord. Oh, Señor, nos We stima love bo di you. bèrdat kurason, Señor. We love you, Lord. Yes, we love you, Lord. We appreciate Nos you. apresiá bo, Señor. You are God. Bo ta Dios, Señor. Lifted up. Bo ta wòrdu halsá, bo ta exal, nos ta eksaltá bo, Señor. Dios Todopoderoso, ken tabata i ta, i abo ta esun ku ta bin, Señor. Haleluya. Oh, ya, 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 yes, God. He's worthy. He's worthy. Bless the Lord, oh my soul. Ah, my soul. Thank you, Lord. Thank you, Thank you. Lord. Thank you, We give you Señor. the praise. Thank you, We give you the Señor. honor. Yes, God. The glory is yours. Yes, God. We love you, Lord. We Yes, love you. We Lord. love you. We love you. Yes, We Lord. love We you. We love you, love you. Lord. We love Oh, I you. love the Lord. Do you Thank you, Jesus. come in Thank His you, presence Jesus. Thank you, today? Jesus. I riba dushi mainta aki, nuebe di sèptèmber, aña binti bintitres, den nòmber dje úniko Dios berdadero, den nòmber di Jehová, e gran Elohim, e gran Amitá, Kreador di shelu i tera, laman, fontene di awa, e Dios omnipotente, omnisiente, omnipresente, Di amor infinito, esun ku a krea tur kos, esun ku ta riba tur kos, e Dios di diosnan, Señor di señornan. Den nòmber di Elohim, den tur su dimenshon i su nòmbernan, nos pas, nos goso, nos viktoria. nos salud. Jehová awe meinta nos pas. Jehová awe meinta nos victoria. Esun poderoso den bataya. Den nomber awe meinta di Jesucristo nos Señor. Sun ku Dios ta manda komo su úniko Yu, e ungí di Señor, e Mesías, e Salbador, ku ta bin i ta nanse i ta biba i ta muri na e krus. Paga e debe di nos piká, tuma kondenashon di Adam i di nos tur, i muri e morto eterno, wòrdu separá di Dios, baha den e graf, baha den fièrnu den un sentido tur nos pikánan. Pero resusitá riba di tres dia, triunfá riba graf i morto i piká. No, i bira nos Salbador pa ken ku kere den dje, habri nan kurason i bai krus kuné, muri kuné, lanta kuné, tambe por tin bida eterno den Kristu Hesus. Den nòmber dje Salbador nos Señor, den nòmber dje Spiritu Santu e Konsolador, e Ungí di Señor. E mandá di Señor pa ta huntu ku nos den nos Spiritu Santu, e Spiritu Konsolador awe meinta. Mi ta saludá bo kerido oyente i deseá bo un fin di siman. Deseá bo un djasabra, un dia di sosiegu apartá di Señor, di Sabaot, bendishoná di bèrdat. Ta mi orashon ku e Dios di konsuelo, e Dios di pas, e Dios fiel ku a primintí, Boso lo buska mi, boso haña mi. Ora boso buska mi di henter bo kurason, bo tin un enkuentro ku Nawe mainta. I riba tur kos mi ke invitá boso ku bo ta skucha i tende, ta bal la pena Nawe mainta bo sali bo kas bin tende e tema ke tin. Pasobra e tema ta e ta yamando bo. Awe ke bisa bo bin. I ora Señor e di mi ta para na porta mi ta bati mi ke drenta, mi ke bin. E ta drenta e ta bai sena ku bo. Ora e drenta, bo rosponde na su yamada. Ken ka rosponde na su yamada? E di ku esaki, Mi ke drenta den bo kas awe. Mi ke keda na bo kas. Kaminda e drenta, mi ke bisa bo, skuridat tin di bai, malesa tin di bai, demonionan tin di sali na kareda. O debilidat lo wòrdu transformá den fortalesa, kulpabilidat den libertat den Kristu, awe enfermedat den salud, lágrimanan den tristesa i goso. Un e ta produsí arepentimiento, e ta produsí kambio. Mi ke invitá bo tambe awe mainta. E ta yama bo, bin. Dios bendishoná bo awe mainta aki. Ta mi orashon ku awe mainta Dios fiel ku a primintí di rekompensá esnan ku buska bo. Rekompensá bo búskeda. E dia ta e di esun ku ta bin mester kere ke ta rekompensá esun ku ta busk'é. Ku Dios kambia bo sirkunstansha na wemainta. Ku Dios di tur grasia, esun ku a yama bo, esun ku a forma bo, bendishoná bo ku sa nunda bo ta. Ke duna bo libertat awemainta. Ke hasi katibu libre awemainta. Ke libra nos di opreshon, tristesa i doló. Duna nos di su pas. Felis mainta, Kòrsou. Felis mainta tur tur nos oyente for di banda ariba te banda bou i banda bou te banda ariba. Felis mainta na tur tur nos oyente for di tur parti di mundo awe mainta. Nos islanan ruman Aruba, Boneiru, Saba, Statia. Nos multitud na skuchando for di Hulanda riba mijn felis merdia yaya bandanan. Sa skuchando for di tur parti di Europa, Merka, Latino Amerika, Sentro Amerika, Karibe riba mainta. Felis mainta. Ta mi orashon ku e Dios ku di bèrdat omnipresente ku ta tur kaminda riba mainta ministra na bo papia den bo bida. Pasobra palabra di Dios no ta bolbe bèk bashí. Ta mi orashon ku e palabra ku el a duna su sirbidónan awe mainta surti efekto marká den bo bida. Ku Dios bendishoná bo. Nos tin nuebe ora i diesinku. Bo ta den sintonia di diferensha robodial. Bo ta skuchando awe mainta Radio Delta FM, transmitiendo frekuensha modulá na 92.7 megahertz. I mi ruman, mi amigo, oyente stimá, bo ta den e ora di poder. Berdaderamente esaki ta e ora di poder. So Señor a primintí, Señor ta fiel, e di boso lo risibí poder. Boso lo wòrdu fortalesé ku poder den e interior ora e Spiritu Santu bini riba boso. I boso lo ta mi testigunan den Herusalèm, Samaria, Hudea i te den último parti di e mundu aki. Mi ke invitá bo tambe bin testifiká di e poder ei. Señor no a kita e poder for di su yunan. Awe su sirbidónan, su disípulonan, su siervonan berdadero tin e poder ei di bèrdat. Ta mi orashon ku awe meinta den e ora di poder Señor manifestá. P'esnan sigui nos ofrece página di Facebook, Dios bendiciona bo awe meinta. Bo sigui nos página di Facebook, uh, Ministerio Ora di Poder, of Radio Delta 97 FM, of tambe YouTube Feliz Meinta. Ke bendicion, ku e paz di Dios por ta ku boso awe meinta. Ku e Dios ku ora e drenta ta kambia sirkunstansha awe meinta. Drenta si diferensha, mi ta bo sirbidó, evangelista awe meinta, predica Jesús palabra por ruman Gilsene. Ta mi orashon di bèrdat awe meinta, abo selebrando bo kumpleaño, Dios sigui bendishoná bo ku bida masha masha pabien. Dios bendishoná bo ku bida, ku salud, ku abundansia, tur e kosnan bon. Pa abo tristu awe meinta, mi orashon ta ke Dios di tur konsuelo. E Dios di tur konsuelo, e Dios di pas, duna bo di e konsuelo ku ta surpasá komprondementu. Mi sa kua ta e fuente òf rason di bo lágrimanan awe mainta, pero mi orashon ta ku e Dios ku ta komprondé lágrima, esun ku a primintí di kolektá bo lágrima su butishi awe mainta konsolá bo. Pero si bo ta mester di un palabra di konsuelo, di fortalesa, di ánimo awe mainta, bo ta tumbá, bo ta kibrá, bo ta desanimá, awe palabra di Dios lo lantá bo. Mi ke invitá bo, mi ta bo dos suma di orashon. For di awor, yama. No laga e moe mester forbij, su su presensia ta akinan. Es poder, e spiritu ke laga su disipelnan ta presente ainda. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Yama bo e meinta. Oh, bo ta bin un palabra di konsuelo, un palabra ku ta bin lanta bo e meinta den e nòmber di Hesus. Un bia mas e numbernan for di awor disponibel, tres bia ocho sero un binti. I ocho seis nuebe bintiun sinkuenta tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Danki bo presensia meimei di nos Señor. Oh pa bo kelanta awe mente enfermo mi orashon ta ke man sanador di Dios por ta riba bo. Señor mi ta encomenda salud di un persona ku ta skuchando mi den bo man Señor. Si bo ke bo por si'e kompleto. Si bo ke bo por san'é, Señor. Den bo man ta mi orashon, nos deseo, nos ruego awemente, Señor, pa bo rèk bo man i toka enfermo hacia salud awemente, Señor. Pa esun ke malesa kisas por ta terminal òf króniko no tin solushon pa bo. Awe mi ke invitá bo pone bo konfiansa den e Dios di diosnan. Esun ku tin e último palabra. E ta e médiko divino den e kuarto di enfermedat awe mainta. E ke bisa bo, Mi ta e resurekshon i mi ta e bida. Si bo kere den mi, anke e malesa ki terminal hiba bo na bo término riba kara di tera aki, mi ta e resurekshon, mi ta esun ku kere den mi, anke e muri lo e biba. I esun ku ta biba i ta kere den mi lo no muri nunka. No bandona e tera aki, by the way, niun ku ta kana rònt pasobra bo no sa kon bo fin ta, di mañan bo no sa. Ni niun di nos por primintí kon mañan ta bai ta, bo no sa. Sigurá bo mes ku bo ta ku bo ku bo ta covered, ku bo tin ku bo bo seguronan ta oke, in orde. No esun di bo outo, ku bo kas, ku kandela, esun di bèrdat di bida. Ku a bisa Hesus di, Mi ta e bida, mi ta e kaminda, mi ta e bèrdat i mi ta e bida. Hesus a bisa, Ami! Awe mi sigurá ku bo tin n'e den bo kurason, den bo alma, den bo ser, ku bo entreg'é bo bida. Dios konsolá, Dios ta bo fortalesa. Awe mainta no bai duna tera sin e seguro di bida aki, pasobra ta speransa di resurekshon sigur e ta, den e nòmber di Hesus. Pa abo tumba bo awe mainta, bo kibrá kisas. Emoshonalmente bou di lágrimanan, hende a heridá bo, tin un tristesa emoshonal, un relashon ku a kaba, un yu, un situashon ku tin bo ta yora, tin bo ta lamentá. Mi orashon ta ku e Dios di konsuelo aumenta, e Dios di pas, e Dios ku ta restourá kurasonnan, e Dios ku por kambia lamento den baile, e Dios ku por kue bo sirkunstanshanan. Boltu nan pa bon. E Dios ku obra tur kos pa bon intervení awe meinta i bèrdat na bo di su pas i di su restourashon. Pa abo ku ta sangra awe meinta manera muher ei ku tambe heridá pa bida, heridá pa hende, heridá pa sirkunstanshanan, heridá pa flecha dje enemigu, awe mi ke invitá bo pone bo konfiansa den e Dios ei. Manera e muher ei sangrando. Perdiendo bida, perdiendo su goso. E di si mi bai i touch e zon di su bistí lo mi ta saná. Mi ke invitá bo tambe ku ta sangrando awe mainta. Si bo finansa ta sangrando, spiritualmente bo ta muriendo. Awe emoshonalmente bo ta muriendo. Bo famia ta biniendo abou. Kiko den bo ta muriendo awe mainta? Oh, semper ora morto tabata bin, morto bo ta emoshonal, bo ta spiritual, den kualke forma. Hende buska Hesus. Nan a bai kaminda e ta. Nan a busk'é. E muher di si mi touch e zon di su bistí, lo mi ta saná. El a bai kaminda Hesus ta. El a touch e zon di su bistí. Awe mainta mi ke pa bo sa, Hesus ta presente den e lugá aki. Mi ta su presencia ta aki caba nos ta convenci di su presencia bin toke awe mainta e di poder a sali fe mi bin ricibi awe mainta di Señor no importa ken bo ta ruman cuanto aña circunstancia ki tin bo no laga ningun prehuicio di religion denominacion pensamento ideologia stroba bo e ministerio ki ta un movimento dje momento Señor ta haciendo su trabao pasobra esaki Dios su distincion di persona bin manera bo ta. I ta mi orashon ku awe mainta, si bo tin e fe, kere mi, kere bo Dios, si bo tin e fe manera e muher aki di bisa, si mi touch e zòm di su bistí, lo mi ta saná. E fe ku ta bisa ku e muher di, mi ta sali bai, si bo tin e fe awe mainta, bo tambe lo ta saná, bo tambe ta restorá. Sali bin ku e fe awe mainta, no laga nada stroba bo. Multi, e di mi ta penetrá den e multitut, mi ta penetrá meimei, laga e hende bisa loke nan ke, pero mi ta bai. Laga e hende bisa loke nan ke, bisa palabra ku nan ke, ata e muher, oh, en fin, stòp di wòri ku e hende ta bisa, buska bo bendishon awe meinta, buska bo toke awe meinta, buska bo salbashon, bo redenshon awe meinta den e nòmber di Hesus. Oh Dios, mi ta alabá bo presensia awe meinta, Señor. Oh, e hombre a tende, mi yu ta malo, e di mi ta bai cerca Jesus. E Bijbel ta bisa, di mi ta yama riba Jesus. Jesus a bai su cas cune, yama riba dje awe meinta. Abo den un tormenta awe meinta, biento ta contrario, olanan ta suplando contra bo embarcacion. Tende awe meinta, Bo ta den un orkan òf un temblor, kosnan a sakudí, bientu ta bati, desesperashon a kek in. Kisa fin di luna pasa, dianan a pasa ainda, bo no ta kla ku bo asuntunan. Bo ta tristu, bo ta preokupá. Awe mainta bo ta sintiendo e furia di e bientunan, furia dje olanan. Finansieramente bo ta den krísis. Bo matrimonio kisas den crisis awe meinta. O spiritualmente bo ta den crisis, enemigo su flechanan alcansa bo awe meinta. Mi ke invita bo awe meinta, yama riba esun ku tin autoridad. Mi ke mi ke bo e yamado di e Yu di Dios, kere kere mi, e dia ei e disipelnan den e barco ei, skucha mi aki. Skucha e palabra di Dios awe meinta. Bientu ta supla, Hesus ta drumi ketu. O, bia awa ta drenta e boto, siguramente mua Hesus, e ta drumí ketu. Welek ta kòrta i fo, dunando temor i miedu i anshedat, Hesus ta drumí ketu. Olanan ta bati kontra e barku, dam, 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 di tur banda, Hesus drumí ketu. Pero ora e disipelnan a sklama, nan a bai kaminda ta i nan di, Señor, un ta duel bo. Maestro, un ta duel bo. Pedro di, Salba mi, Señor. Hesus ta bula lanta para. Awe mainta mi sa den ki krisis bo ta. Kana bin kaminda ta. Stòp di bringa ku e bientunan, ku e olanan, ku e welek, ku e bos. Bin kore bin kaminda Hesus ta awe mainta. Haña bo fortalesa. Oh, Hesus ta lanta, e ta extendé su man reprendé bientunan pasobra tur kos ta obedesé su bos. Ta invitá bo bementa, bo tambe bin lant'é, bin yora, bin yama, bin sklama na dje den e sala di poder di transformashon bementa. Dios benshoná bo tambe bementa. Ku Señor programa kalmu den bo bida. Den bo matrimonio kambiando awa den biña awe meinta. Ku Dios proklama pas den bo finansa awe meinta. Ku Dios proklama pas den bo alma angustiá di strès awe meinta. Ku Dios pronunsiá awe meinta goso i pas den pa tur esnan ku ta den tormenta, den anshedat awe meinta. Ku Dios intervení ku solushon kaminda no tin solushon. Ku Dios una speransa mi ke mi tin desesperashon. Pasa e dia mi tin desesperashon di e tormenta ei. Ma e Dios di speransa lanta awe meinta. Dios bendishoná bo. I pa tur sirkunstansia abo tumba bo. Ta mi orashon ku e Dios ku ta lanta hende lanta bo awe meinta. Den e nòmber di Hesus. Ke bo spera awe meinta mi ta bin duna bo awe meinta. Mi ta invitá bo for di awor. Mi ta bin na bo e e aperitivo pa abri bo apetit pa e Palabra di Dios awe meinta titulá, Dios ta yamando bo. Ora e yama, e di mi karnénan ta tende mi bos. I si awe meinta bo ta tendiendo su bos, pasobra bo ta un di su skohínan. I awe ke yama bo, ke bisa bo, Bin, mi tin un palabra pa bo. Awe mi ta invitá abo, ke tende invitashon vários bia. Pero awe ke bisa bo, mi ta pará na porta i mi ta bati. Mi ke drenta, mi ta yamando bo na bo nòmber awe meinta. Ti wende awe meinta kisa mi sa unda bo ta. Kisa den un chikie di porko, mi ta bisa bo dime bo ta bin kas bèk. Tin un awe meinta hundiendo, e ta yamando bo, bisa bo, Ey, t'ami. Pedro di, Señor, si ta bo bisa bo tambe, bisa mi bin. E ke bisa bo, T'ami, mi ta na kontròl. E ta yamando bo awe meinta. Mi ta invitá hendenan ku tin kualkier petishon awe meinta, kualkier sirkunstansia awe meinta, ku bisa, Señor, hasi diferensha, mi ke invitá bo awe meinta. Bo por yama e numero awe meinta. Nos tin e numeronan ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Awe meinta mi ke bo yama kualkier persona awe meinta ku tin mester pa komprondé e yama awe meinta. Mi a terminá bo e aperitivo. Ta bini bo appetizer pa bo habri bo apetit pa e palabra di Dios. Segun bo ta skucha i tende, prepara pa bo tea be meinta. Un biaha sos ta na Kaya Kolonel Kai Winkel, si bo kore for di e sala ta yenando praktikamente, pero tin algun luga ainda. I nos si no mester habri espasio den e sala pa tur esnan kustumbrá sinta patras, bin awe meinta, tin luga pa bo tambe. E ke hasi diferensha bo bida awe meinta tambe ke drenta. E numeronan tres bia ocho ser un 20 pa tur ku awe meinta mester di intervenshon. Miéntras ta bini aba awe meinta e meditashon ku dje Palabra di Señor i prepará pa e tema Dios ta yamando bo. E buki di San Marko kapitulo dies un historia konosí ku na vários okashon nos a usa. Pero tin bia kada bia bo ta pone énfasis riba un elemento diferente dje historia. I awe mi ke enfatisá e echo ku Señor ta yama. Nos ta den San Mateo, San Marko kapitulo dies, Señor bo ta aki na awe mei, danki pa bo yamado selestial. Obviamente bo ta kenan Señor, you are here. Oh yes God. Bo t'ei Señor. San Marko dies, 46. I nan a yega Jeriko, palabra di Dios ta bisa. I ora Hesus huntu ku su disipelnan i un multitut grandi tabata sali for di Jeriko, tabatin un pidido di limosna siegu ku yama Bartimeo, yu di Timeo, sinta kanti kaminda. Awemente Hesus konosé bo pa nòmber. Tien awemente bo tambe ta sinta kanti kaminda. Bo no ta riba e kaminda di bendishon. Ta komo si fuera e bendishon ta kai pero pa bo no, bo ta kanti kaminda. Anto Beibel ta bisa bo ta un limosnero. Un hende rechasá den e tempu i konsiderá komo si fuera di hende di mala suerte. Un hende ku nan lo bisa, Bo sa si el a nase siegu òf si e ta siegu, ta kastigu e ta pasa. Awe tin hende yen pregunta, Dikon, Señor? Pakiko? Pero Hesus ta pasa. I mi ke pa bo sa ku Hesus ta deliberá. Mi tabata den siman pasá e no ta un Dios di kasualidat, koinsidensia òf di aksidente. Ora el a drenta Jeriko, pasobra el tabata sa ku tin un hende ku tin mester di dje. E tabata sa ku Bartimeo tin mester di dje. E tabata sa ku tin un oportunidat pa e obranan i e gloria di Dios keda manifestá. Awe mente mi ke bisa bo sirkunstansia. Loke ta kousando bo tristesa, doló, angustia. Loke ta kousando bo awe mente rechaso, lágrima. Loke ta bo ku pregunta sin kontesta awe mente. Ta un oportunidat pa e obranan di Dios i e gloria di Dios keda manifestá den bo bida. Awe mi ke pa bo sa, El a mira bo. El a mira bo. Ora e tabata sali, tabatin un limosnero. Anto e konosé pa nòmber Bartimeo, yu di Timeo. Yu di ken bo ta awe? Mi ta sinta kanta i kaminda. Un hòmber ku a bisa no tin oportunidat mas. Un hòmber ku a entregá riba su soñonan. Un hende mester a bandoná su famia sinta na kantu. Un hende rechasá, un hende humiyá. Un pober awe meinta. Un kibrá awe meinta. Un sintiendo ku e no ta nada òf ku hende a hasié sintié nada. Un ku wòrdu kritiká. Un ku su balor propio ta te na suela pa dor di palabranan duru ku a kibrá bo. Un tumbá eibou sin speransa. Un ku mester hinsa man na laira, pidi limosna pa algun bianan klap bo man, insultá bo. Depende ku hende nan rechasá, hende bandoná bo e meinta. I ora e hòmber aki a tende, i danki Dios awe meinta ku fe ta bin dor di tendementu. Si bo ta hasi bon di bin tende awe meinta, fe ta bin dor di tende. Si ta dor di mira, lo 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 no por a haña su milager. Pero el a tende. El a tende ku tabata Hesus di Nazaret tabata pasa. El a tende ku Hesus ta pasa, el a tende ku ta Hesus. El a kuminsá grita. Awe nos. El a tende ku Hesus ta pasa, el a kuminsá grita. Awe mente mi ke pa bo sa Hesus ta pasando. I ta tin oportunidat pa bo tambe grita awe mei den e sala aki. Pa bo bin ruman awe mei ta bin sa kua e salmista bisa mi ta stima Señor pasobra el a tende mi gritu. I love the Lord because he heard my cry. Awe mei ta pasando. El a e hòmber kuminsá grita, Hesus, Yu di David, tene miserikòrdia di mi. Señor, mi no por obligá bo nada, pero tene kompashon di mi. Yahweh, mi ke bo ta sirbi e Dios di miserikòrdia. Un di su kualidatnan ta ku e ta miserikòrdioso i e ta di kompashon, ku otro palabra. Kompashon ku e por sinti loke bo ta sinti. E ke para den bo sapatonan. E por e ta komprondé den kiko bo ta. Palabra di Dios ta bisa, El a wòrdu toká ku e sintimentu di nos debilidat, di nos flakes i nos malesanan. Mete Dios di miserikòrdia. Miserikòrdia ke men e no ta duna bo loke bo meresé. E no ta Dios di kastigu, e ta Dios di pordon. E ta Dios di bisa, en realidat bo sirkunstansha meresé esaya, pero bo no ta, mi no ta ehekutá huisio, mi no ta duna bo kondena, mi, bo no ta haña loke bo meresé di bèrdat, mi ta mustra bo grasia, mi ta mustra bo fabor, mi ta mustra bo pordon. E di Hesus. El a kuminsá grita, Tene miserikòrdia di mi. El a kuminsá grita, Awe mente mi sa kua ta bo sirkunstansia. Awe mi sa kua kiko tin bo kanti kaya. Kisa bo pèrdè bo trabou, bo pèrdè bo kas, bo relashon, bo tambe ta kanti kaya. Tur ku literalmente awe mente nan ke bo taba afó. Tur wende pidiendo limosna awe mente, mester di yudansa. Tin un rechasá awe mente, tin un ku un bashí awe mente. Pero mi ke pa bo sa ku Hesus ta pasando pa bo tambe. I awe mi ke bisa bo, e ta pará na porta i e ta batiendo. El a proponé pa pasa. Yahweh mi ke bisa bo si bo ta skuchando, e ta para na bo porta i e ta bati. I ora Hesus tende grito aki, Tene misericordia, kòrda riba mi, tene kompashon di mi. Un ta duel bo e grito ei ta toka Hesus. Awe mainta mi sa ken bo ta. Mi sa kua ta bo sirkunstansia, pero yama e numbernan awe mainta, e numbernan di misericordia, e numbernan di kompashon, tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta ta na liña. Ora el a tende, O Yu di David, Hesus a keda para. Hesus a tende su gritu i el a keda para. Hesus a tende su gritu i el a para. Mi ta maginá mi tin multitut rondó di Hesus. Beibel ta bisa, Disipelnan multitud grandi ta huntu kuné. Pero meimei dje multitut e leu aya, el a tende stèm di Bartimeo, bisando, Yu di David, tene misericordia. Oh, kisas awe mainta kasi bo no tin stèm mas. Tene pa grita hopi awe mainta. Tene awe kasi bo no sa mas pa ken bo yama. Tin awe mainta ku otronan ta strobando bo di yama. Pero awe mainta manera e hòmber aki, el a Hesus a Hesus a tende, el a Hesus a distinguí su bos. Awe e ke distinguí bo bos. El a keda para i el a bisa, Yam'é, bis'é bin akinan. Awe mainta. E ke bisa bo, Bin akinan. Awe tin un hende ku ta yora, ta lamentá, ta grita, ta sufri. Awe, bin kaminda Hesus ta. No ora ku e multitut ta bisa, ki hende lo bisa? No ora ku e opina lo, Ah, ah, ta ta einan ta bai awor. Oh, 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 no, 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 awe mainta. E maestro ku por kambia bo sirkunstanshanan. Esun ku konosé bo pa nòmber, sa yu di ken bo ta. Esun ku a forma bo den barika di bo mama ke bisa bo, Bis'é bin akinan. Awe mainta nos tema ta, Dios ta yamando bo. E ta pará na porta, e ta bati. I ora Dios yama bo, i bo rospondé i bo bin. Ora Dios bisa bo, Señor, ata mi aki, mi ke pa bo sa kosnan grandi ta tuma lugá den bo bida. E ta drenta i kaminda e drenta mi ke bisa bo, malesa, tristesa, derota, flakesa, miseria tin di bula bai. Demonio tin di sali na kareda. Skuridat tin di bai. Loke hende a pronunsiá tin di bai. Maldishon tin di bai kaminda Hesus yega. E di bis'é, Bin akinan. Awe mi ke bisa bo, bin akinan. Mi sa ki otro plan bo tabata tin. Pero awe tin un hende ku mester di un milager. Awe tin un leproso, awe tin un limosnero, tin un ku tin mal situashon ta kritiko, tin un ku no ta mira manera siegu, no ta mira futuro mas, desesperashon a drenta, bo ta bibando rechaso, tristesa, miseria, awe e ta yama bo i sa bo bin akinan. I akinan awe mei te Siloam, e lugar ku el a manda bo awe meinta, e lugar ei ta Kaya Kolonel Kai Winkel awe mei den e sala aki di maravia, e sala di transformashon, e sentro evangelístiko aki. I nan a yama e hòmber siegu. I bo a kuminsá, ora nan a yam'é, el a kuminsá grita mas duru, ha. Ora nan kier a stòp e, nan kier a rous'é, el a grita mas duru ainda, Yu di David! Tene misericordia di mi. Si bo a yama un bia caba, ruman. Si bo a yama un bia caba, bolbe yama awe mainta. Da bo grito awe mainta. Jesus a keda bisa un bia mas, Yam'é bis'é bin akinan. I nan a yama e homber ciego i a bis'é, tende e palabranan aki, Tene curashi. Awe mainta, ruman, lanta cu curashi. Lanta ku kurashi, lanta ku fe awe mainta. Lanta fo'i bo kama di tristesa, di doló, pero awe mainta esnan ku tin tur loke mundu ki por duna, ma tin un bashí. Bida bira monótono. Awe ke bisa bo lanta. Awe ke bisa bo lanta. E ta yama bo te mensahe. E ta yama bo. Awe mei nos tema ta Dios ta yamando bo. Bo te awe meinta. Tene kurashi, e ta yama bo. I e hòmber a benta su mantel un banda, el a bula ariba bai serka Hesus. Awe meinta, benta bo mantel un banda, tur loke ta stroba bo awe meinta, tur loke bo tene, bo ayera, bo pasá, loke hende a bisa, benta tur kos atras awe i bin serka Hesus. I e ta bai serka Hesus. I ora bo yega, tene ku Hesus ta bisa bo aki. Hesus a puntr'é, Kiko bo ke mi hasi pa bo? Kiko bo ke? Ora e yama bo, awe meinta den e sala aki, e ta puntra bo, Kiko bo ke mi hasi pa bo? Kiko bo ke mi hasi pa bo? E hòmber di kuné, Rabuni, mi ke rekobrá mi bista, mi ke mira atrobe. Awe meinta, kiko bo a pèrdè ku Dios ke duna bo bèk? Kiko bo a pèrdè ku bo ke bèk awe meinta? Kiko bo tin mester awe meinta? Hesus a bis'é, Bai, skucha bon, bo fe a salba bo. Ki ta fe? El a kere ku Hesus por, el a tende di Hesus, ma riba otro kos, el a lanta bai serka Hesus. Awe esei ta fe, fe ta un akshon. E otro siego a bai Siloam, e muher a bai, mi no por stop di e balor di bai, pasobra di esei ta demostra Abraham ta ora e tata di fe. Pasobra dikon? El a sali bai kaminda Dios a mand'é. E dici, Mi ta manda bo na un otro lugar. Awe mainta bo ta manda Siloam. El a di ku e homber, Bin, awe bo ta manda sentro di milager, sentro di formacion, sentro di bon noticia awe mainta na Radio Delta, den sala aki awe mainta. El a bis'é, Bai, bo fe a salba bo. I mes ora e homber a recobrá su bista. I el a sigui Hesus riba su kaminda. Awe mende ta puntrando bo. E ta yama bo, i si bo rospondé, e ta puntra bo, Kiko bo ke mi hasi pa bo? Awe meinta te ta yamando bo. Mi ta bini na bo e numbernan awe meinta. Mi ta bai yama bo, e ta yama bo awe meinta, bisa, Señor, kiko bo ke mi hasi pa bo awe meinta? Bartimeo. Mi ta bai dos number di telefòn awe meinta. Mi ta bai double check tur e numbernan ku mi tin awe meinta. Awe mente ta yamando bo. I e pregunta ta kiko bo ke? E ta yama bo pa ora bo bin e puntra bo, Kiko bo ke mi hasi pa bo? Awe meinta yama e dos ubanan aki. Ta Señor ta yamando bo, e ta ministrando na bo. Mi ta di su instrumento awe mente pa yama bo. Pasobra e dia Hesus a manda hendenan yam'é. Bo a repará? Hesus a manda hende yam'é bis'é bin awe meinta. Mi ta instrumento ku Dios ta usa pa bisa bo bin serka Hesus. Ami por na bo bo bista. Mi por na bo loke bo a pèrdè. Pero mi por yama bo pa serka esun ku tin tur poder. Awe meinta e ta yamando bo. Awe meinta e tema ta Dios ta yamando bo. E pregunta ta awe meinta, kilo bo rospondé? I si bo bin, e ta puntra bo awe meinta, Kiko bo ke mi hasi pa bo? Bo ta bin mira kiko bo ke awe meinta, yama e dos numbernan aki di telefòn un bia mas. Ocho, seis, nuebe, bint, n'e momento ki yama bo e meinta. Si bo ta skuchando e mensahe aki ta pasobra bo ta su skohí. Awe ke puntra bo, Kiko bo ke mi hasi pa bo? Yama e dos numero awe meinta, Ocho, seis, nuebe, bintiun, sinkuenta i tambe e number tres bia ocho, sero, un, binti. Miéntras mi ta invitá bo prepará pasobra e hòmber ki su milager a tuma lugá ora el a lanta bai kaminda Hesus a mand'é bai. Hesus no lag'é bin akinan. Bo mira, esei ta su fe, e ta lanta riba bai kaminda Hesus ta. Kasi tur milager ta ora hende a hasi loke Hesus a bisa nan hasi. E di ku un bai Siloam. E di leprosonan bai mustra bo ki e bai, e bai ta bo akshon di fe i ta bo fe lo salba bo meinta. Ruman, si bo a identifika ku e historia aki, bin i mira e gloria di Dios. Tende su yamada. Pero e pesnan ku awe meinta no por yega. Esnan ku no por yega awe meinta, pero ku Dios ta yamando. E ta puntra bo, Kiko bo ke mi hasi pa bo? Yama e numbernan tres bia ocho, sero un binti i ocho seis nuebe, binti un sinkuenta. Mi ta bin tuma algun nombernan i puntra bo e meinta manera Hesus ta puntra, Kiko bo ke mi hasi pa bo? Primero pa tur kos mi ke pa bo tene na tempu pa bo partisipá dje alabansa. Ta nos orashon ku bo tene na tempu pa bo partisipá kompletamente dje alabansa, obviamente. P'esei bo si ta na kaminda kaba, e ta yamando bo. Pasobra nos sinti drenta su plenchinan ku kantamentu gososo. E ta habitá riba alabansa di su yunan. E ta prepará alabansa, prepará, e ta provoká Dios pa intervení. P'esei bin pa bo haña e e alabansa, pa bo provoká intervenshon divino, pa Dios intervení bo sirkunstanshanan. Awe mainta por tin un persona. Mi con bia mas e dos number awe mainta, tres bia ocho sero un binti. Awe pregunta di Señor ta. Mi ta yama bo, pa ora bo bin e pregunta ta, Kiko bo ke mi hasi pa bo? Ta bisa, Tur ku por bin, asta siego a bin. Ki ta stroba abo di yega awe mainta? No laga ningun multitut, ningun pensamentu stroba bo awe, pasobra awe ta bo dia di bo milager. Awe ta bo dia pa bo risibí di Señor e pregunta ei, Kiko bo ke mi hasi pa bo? Sali bo kas bin lugar kaminda Dios a manda bo awe mainta. Pero pa algun ku bou di ningun sirkunstansha no por yega awe mainta. Pero ke bisa, Señor, awe mi ta bai ta, mi ta bai tuma hopi nòmber, so awe mi ke bo bisa mi bo nòmber manera Bartimeo, i kiko bo ke Dios hasi pa bo. Mi ta esnan ku bai ku no tin e hòmber den e multitut, el a bisa tur hende, Mi ke haña mi bista. Esnan ku bai live den multitut bisa, Señor, mi ta puntra bo awemente, mi ruman, kiko bo ke Hesus hasi pa bo awemente? Hallo, bon dia. Bon dia, pastor. Mi ke pa Señor sana mi pia ku mi trokada ku mi por ta yega. Oh Señor, sana. Kon ta bo nomber, ruman? Maria. Maria ki bisa awemente, Señor, sana mi pia. O Dios, bo a tende su grito awe meinta. Ken mas? Awe bo nomber i bo petishon. Ruman bon dia felis meinta. Ruman bon dia felis meinta. Bon dia, Bon Pastor dia. Aishel. Si, kon ta bo nòmber, ruman? Aha, Claudette. Kiko bo ke Señor hasi pa bo, Mi mente, tambe ta pidi Claudette? Señor yuda mi pa mi sana mi pia pa mi pa mi por lanta kana bek. Oh, tin un petishon, Señor, awe meinta. Mas ku un ta pidi sana nan pia pa nan por lanta i kana awe meinta, Señor. Mi sa ku atento Dios ta awe meinta, Señor. Oh, ken mas awe meinta? Awe bo ta pidi mi, bo ta bisa Señor, ami no. Mi ta disi esun ku Hesus a bisa, Bai bisa nan, e ta yama bo. Anto awe mi mensahe ta yamando bo, i nos tema ki rati ta para na porta ta bati. E ta ke drenta, ta yamando bo na bo nomber. Ken mas? Tres bia ocho sero dos sero sero. Awe bo ta yama mi bisa mi, Kiko bo ke Hesus hasi pa bo, ruman? Bon dia. Bon dia, ruman. Konta bo nomber, ruman. Ki bo ke Hesus hasi pa bo awe meinta? Astrid. Ki bo ke Hesus hasi pa bo? Ta pidi Señor, sigui, mi ta pidi tene misericordia di mi. Tene misericordia di mi. Tur dia di nobo, i mi ta pidi el loke ta para skibí den Jeremias diesshete dieskuater. Señor, tene misericordia awe mainta di Astrid. Tene misericordia. Oh, Señor, bo a tende su nomber. Si bo ke bo por, ken mas awe mainta? Dici yam'é, bis'é bo nomber, bisa, Señor, awe kisas nos no logra tuma tantu nomber, pero mi ke pa awe bo bis'é. E dia ei ta Bartimeo su sanashon. I this is your day, pero pa tur kos bin n'e sala. Yama e dos numeronan òf fèra we meintu un bia mas, tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Pensa ku tin kurashi pa den e multitut a bisa, Señor, ta mi, ta mi nòmber aki, ta mi ta Bartimeo. E ta puntra bo, Kiko bo ke mi hasi pa bo? Bisa mi bia mas, tres bia ocho sero dos sero sero. Esnan ta bai live awe meinta of tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku awe meinta. Tres bia ocho sero dos sero sero of tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku live awe meinta i e dos otro numbernan bo por yama e ruman awe meinta. Ruman bon dia felis meinta. Alo bon dia. Bon dia. Bon dia pastor ami ke pidi señor pa kita tur mi preocupacionnan cu mi tin. Oh, konta bo nomber ruman. Mi nomber ta Aiva. Aiva? Si. Oh señor Herminda Aiva ta bisa bo señor kita tur mi preocupacionnan señor bo a bisa nos pa tira nos preocupacionnan riba bo. O Señor, tira nan riba bo si bo ta scucha nos, lo bo carga nan. Aiva ke bisa bo awe meinta, Señor, kita tur mi preocupacionnan. O Señor, awe meinta bo a tende su grito sigur. Ken mas awe meinta bisa, Señor, tamba ta mi no, ata bo, awe meinta bo ta bo peticion. Tres bia ocho sero dos, ruman bon dia, feliz meinta. Aló felizmente. Aló bon dia. E otro aki. Oyente bon dia, felizmente ruman. Aló bon dia. Aló bon dia. Aló bon dia. Tres bia ocho sero dos sero sero tres bia ocho sero un cincuenta y cinco dos tres bia ocho sero dos sero sero of tres bia ocho sero un cincuenta y cinco. Ruman bon dia. Aló, bon dia. Aló, bon dia. Aló, bon dia. Bon dia, mi ruman. Pastor Aishel, mi ta pidi Señor pa tene mi man pa mi por yega serka dje. Konta bo nomber, mi ruman. Usted por sana mi tambe. Konta bo nomber, ruman. Johnny Jansen. Konta e nomber? Ok, mi ta kere mayan. Oh, momento esnan aki. Uh, ok, bon dia mi ruman. Alo, bon dia, Pastor Aishel. Bon dia, mi. Un momento, guarda mi pa mi, uh, um, guarda mi. Si, kon bo nomber realmente mi ruman? Mihaila. Mihaila. Ki bo ke pidi Señor realmente, Mihaila? No balansa lo kuminsá den mi bida pa mi siña mi sanashon pa e por ta konfia ku e por kaba ku nan pa mi. Mihaila sta pidi Señor realmente, Señor, terminá, terminá. Bo obra di sanashon den mi, o Dios. O atento Dios ta awe mainta. Tur ku por si, tur ku por bin, pasobra ku ora e fe ta den, e e fe ta den bai, esei ta e fe bai. Sanashon den mi, o Dios. Ken mas? Ken mas awe mainta? O Señor, mi ta alabao bo presencia awe mainta. Un bia mi kore number mi tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un. Señor, herman, bon dia. Aló, bon dia. Si, bon dia. Aló, bon dia. Si, bon dia. Si, bon dia. Bon dia, Dòkter Aisha. Bon dia, mi ruman. Mi ta pidi Señor pa tene mi man, aserká mi ku lokual mi ta den aki, pa asina mi por yega serka dje. Konta bo nòmber? Janson, Johnny Janson. Ok, Janson Johnny. O Señor, awe meinta tene su man, o Dios, sa ke fe loke ta den awe meinta. Ruman, bon dia, felis meinta. Bon dia, pastor. Ma yama pa mustra mi por mustra mi pia ku mi tin problem kuné den man si no ta e siman ki dokternan por saka foto kiko falta e pia di mi. O Señor, konta bo nomber mi ruman. Ada. Señor realmente hopi hende ta pidiendo pa nan pianan o Dios si bo ke o Dios bo por. Ada ki bisa bo Señor mi ke kana. Oh Señor realmente ken mas. Mi ta tuma e ultimo tresnan awe meinta ku bisa Señor ta mi pa mi pasa p'e sala awe meinta ruman si bo tin fe lo bo mira e gloria di Dios. Awe e tema ta e ta yama bisa bo bin akinan. Si bo bin lo bo mira e gloria di Dios garantisa e ta akinan awe meinta. E ultimo tres nomber awe meinta, ruman konta bo nomber, bisami awe meinta. Ora bo rosponde ta puntra bo kiko bo ke mi hasi pa bo, ruman bon dia. Kie ta kita e kramp den bo kabes? Konta bo nomber ruman. Konta e nomber? Elsa. O Dios kita e kramp den su kabes Señor. O Dios sabe mi ainda bo ta e Dios ku por hasi tur kos. O Señor mi tuma e ultimo dosnan awe mi ainda pasobra awe nos ta e pregunta ta kiko e ke bo hasi pa bo ruman bon dia felis mainta ken mas tres bia ocho sero dos sero sero. I tres bia ocho sera un sinkuenta. Oh, sòru pa bo tei, ruman. Ta bo fe te bo rekompensa. Ora hende lanta bai serka Hesus, tuma nota. Mi ta laga bo skucha testimonio kuantu ku a bin i no bai bèk mesun kos. E ultimo dosnan awe meinta, Hesus ta puntrando bo, Kiko bo, abo no por yega awe meinta? I kaminda bo ta puntra bo awe, Kiko bo ke mi hasi pa bo? Yama mi rapidamente ultimo dos nuevamente live tres bia ocho sero dos sero sero of tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku. Oh God, danki Señor bo presencia mei mei di nos. Ruman bon dia felis meinta. Bon dia Aisha. Ami ke pidi Dios a mi forsa den e situacion ku mi ta Mayra. Mayra. Omaira. Omaira. Señor dun'é forsa den e situacion cu e ta. Abo sa e situacion, Señor. Bo tabata sa Bartimeo pa nomber y bo sa su situacion, o Dios, awe meinta. Oh Señor duna e forsa awe meinta. Mi tuma e ultimo yamada live pa mi pasa p'e sala ruman bon dia felis meinta. Mi tabata na liña e telefon a sera. Kon ta e nomber? Elsa. Si si nos a skucha bo telefon bo petishon mi petishon kita kramp den bo kabes. Si aha. Señor a skucha bo awe meinta mi ruman. Señor a skucha bo el a tende bo grito awe meinta. Mi ta tuma e ultimo yamada awe meinta. Konta bo nomber. Bisa mi kiko bo ke Señor hasi pa bo awe meinta. Danki Señor. Oh Dios, e ta yama bo awe meinta te tema. Mi tin pasa p'e sala sperando ku tur ke tende yamada awe meinta boso bin. E ultimo esaki ta ruman bon dia felis meinta. Aha, bon dia Pastor. Bon dia mi ruman. Dios tene misericordia di mi. Anto sana mi yu homber na Dordrecht. tur dianan. Liliendal. Dios sucha bo mi herman. Danki bo presencia, Señor. Sigui ama we meinta dos numeronan tres bia ocho sero un binti. Einan tambe bisa Señor awe meinta. Kiko bo ke p'hasi pa bo? Tres bia ocho sero un binti, tres bia ocho sero un binti i tambe number ocho seis nuebe. No duda pa yama we meinta. Hesus ta na liña. Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Dios bendiciona bo we me inta no se pasa pensar que me tur cos te cuminsa sigura cu si alguien se pa scucha te den laat pero next time make sure bo ta segun bo ta scucha bo ta prepara pa bo no miss out e alabansa pasobra ora Dios hole alabansa y adoracion e ta yega seca e ta habita e ta cabalga riba e alabansa di su yiunan e alabansa ta cuminsa un djis Dios bendiciona bo we me inta sigui me dos un bia mas tres bia ocho sero un binti. Tres bia ocho sero binti i ocho seis nuebe 21 50. There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. The power of God is about to touch you like never before. The power of God is about to heal you like never before. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Reign, reign. There is none like you, Lord. koshanda kabahaya. Elohim. Ancient of days. Oh, reign, Lord, reign. For there is none, hey, like you, Lord. Ancient of days, oh, reign, oh, reign. Everybody sing it now, say you are Elohim, yeah. Roma, Roma, Koshabaneba. There's a release of the supernatural power right now.